En ce matin naissant, où la lumière perce doucement les voiles de la nuit, je viens à toi. Le monde sommeille encore, mais mon âme est déjà éveillée. Elle aspire à ta présence avant le tumulte du jour. Je t'invite dans cet espace sacré, ce sanctuaire de mon cœur. C'est un lieu de silence et d'attente. Ici, les soucis du monde n'ont pas encore franchi le seuil. C'est un moment suspendu entre le rêve et la réalité. Un instant précieux pour te rencontrer, ô mon Dieu. Je désire commencer cette journée non pas avec mes propres forces. Je veux la commencer avec toi, par toi et pour toi. Que cette aube soit le portail d'une communion profonde. Que chaque rayon de soleil soit le reflet de ta gloire. Que le premier souffle de ce jour soit une prière pour toi. Accueille-moi, Père, dans ton intimité. Ô Éternel, mon Dieu, mon refuge et ma forteresse, je t'invoque en cet instant solennel. Je viens devant ton trône de grâce avec un cœur humble. Je veux te louer de tout mon être, comme le psalmiste le déclare. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Tiré du psaume 9, verset 1. Oui, je veux que ma voix se joigne au concert des âges. Un chant d'adoration qui s'élève vers les cieux. Tu es le Dieu très haut, le créateur de l'univers. Tu es le commencement et la fin de toutes choses. Qui est comme toi, Seigneur, puissant et miséricordieux? Tu es mon berger, et je ne manquerai de rien, selon le psaume 23, verset 1. Tu me conduis près des eaux paisibles. Tu restaures mon âme fatiguée. Tu me protèges sous l'abri de tes ailes. Tu es mon bouclier et ma cuirasse, inspiré du psaume 91. En toi seul, je place ma confiance. Face aux géants de mes peurs, tu es ma victoire. Face aux tempêtes de mes angoisses, tu es mon ancre. Face aux mensonges de l'ennemi, tu es ma vérité. Écoute ma supplique, ô Dieu de Jacob. Prête l'oreille à ma prière en ce début de journée. Viens et remplis ce lieu de ta sainte présence. Que ta puissance se manifeste maintenant. Ce matin, Seigneur, je veux te célébrer pour ta justice infinie. Le psaume 9 proclame que tu sièges sur ton trône, en juste juge, selon le psaume 9, verset 4. Dans un monde où l'iniquité semble souvent triompher, cette vérité est mon réconfort. Je vois l'injustice dans les relations de travail. Je la vois dans les systèmes qui oppriment les faibles. Je la ressens parfois dans mon propre cœur. Mais je me tourne vers toi, le juge suprême. Tu n'es pas indifférent à la souffrance des opprimés. Tu vois chaque larme versée en secret. Tu entends chaque cri silencieux de l'âme blessée. Je te prie de faire régner ta justice dans ma vie. Si j'ai été traité injustement, sois mon défenseur. Donne-moi la grâce de ne pas répondre par la vengeance. Remplis mon cœur de ta paix qui surpasse tout. Je remets entre tes mains les situations qui me dépassent. Les conflits qui semblent insolubles. Les procès où la vérité est bafouée. Lève-toi, ô Dieu, et que ta justice éclate. Que ta lumière dissipe les ténèbres du mensonge. Fais de moi un instrument de ta justice. Que mes actions et mes paroles reflètent ton équité. Que je sois juste envers mon prochain. Que je défende la cause du pauvre et de l'orphelin. Transforme mon regard pour que je voie le monde avec tes yeux. Je viens également te demander ta protection divine.
Le monde qui s'éveille est plein de dangers invisibles. Le stress, l'anxiété, la pression de la performance. Les paroles blessantes et les critiques acerbes. Les tentations subtiles qui cherchent à m'éloigner de toi. Je me place sous l'abri du Très-Haut, selon le psaume 4:21. Je te demande de déployer sur moi ton manteau de protection. Sois un mur de feu autour de moi et de ma famille. Garde mes pensées de toute angoisse et de toute peur. Garde mon cœur de l'amertume et du ressentiment. Protège mon corps de la maladie et de l'accident. Que tes anges campent autour de moi aujourd'hui. Qu'ils me gardent sur tous mes chemins. Qu'ils me protègent dans mes allées et venues. Je déclare que nulle arme forgée contre moi ne prospérera, tirée du livre d'Ésaïe, chapitre 54, versets 10 à 7. Je repousse toute flèche enflammée de l'ennemi. Je me couvre du casque du salut. Je saisis le bouclier de la foi pour éteindre tous les dards. Que ta présence soit ma forteresse imprenable. Un lieu où le mal ne peut m'atteindre. Un sanctuaire de paix au milieu du chaos. Seigneur, le psaume 9 est un chant de victoire. David célèbre comment ses ennemis reculent et périssent devant ta face, selon le psaume 9, verset 3. Aujourd'hui, je réclame cette même victoire dans ma vie. Mes ennemis ne sont pas toujours de chair et de sang. Ce sont souvent des forteresses intérieures. L'orgueil, la peur de l'échec, la procrastination. La dépendance, la colère, le doute paralysant. Je te prie de me donner la victoire sur ces géants. Par la puissance de ton esprit, viens renverser ces murailles. Libère-moi des chaînes qui m'entravent. Donne-moi la force de marcher dans la liberté. Je prie aussi pour la victoire dans mes entreprises, dans mon travail, mes études, mes projets. Fais prospérer l'œuvre de mes mains. Donne-moi la sagesse pour prendre les bonnes décisions. Ouvre les portes que nul ne peut fermer. Accorde-moi la faveur auprès de mes supérieurs. Que mon travail soit un témoignage de ton excellence. Je ne cherche pas une victoire pour ma propre gloire. Je la désire pour que ton nom soit glorifié. Que chaque succès soit une occasion de te remercier. Que chaque réussite me rapproche de toi. Père céleste, je crie à toi pour un miracle divin. Le monde moderne nous enseigne à compter sur nos propres forces. Il nous pousse à croire que tout est explicable, rationnel. Mais je crois en un Dieu qui transcende la logique humaine. Je crois au Dieu des miracles, hier, aujourd'hui et éternellement. Le psalmiste dit que tu es une forteresse pour l'opprimé. Un refuge au temps de la détresse tiré du psaume 9, verset 9. Il y a des situations dans ma vie qui semblent sans issue. Des montagnes qui paraissent insurmontables. Des déserts arides où l'espoir se fane. C'est dans ces lieux que j'attends ton intervention. Je te prie pour le miracle de la guérison. Guéris les corps meurtris par la maladie. Restaure la santé là où les médecins sont perplexes. Je te prie pour le miracle de la provision. Pourvois aux besoins financiers de ceux qui sont dans le manque. Ouvre des sources de revenus inattendus. Je te prie pour le miracle de la restauration. Répare les relations brisées, les familles déchirées. Change les cœurs de pierre en cœurs de chair. Je m'attends à toi, ô Dieu de l'impossible. Fais éclater ta puissance de manière surprenante. Montre au monde que tu es un Dieu qui agit encore aujourd'hui. En ce matin,
Je veux me souvenir de tes merveilles passées. C'est en se remémorant tes hauts faits que ma foi grandit. Tu as ouvert la mer Rouge pour ton peuple. Tu as fait tomber les murs de Jéricho. Tu as nourri des milliers avec quelques pains et poissons. Tu as vaincu la mort par la résurrection de ton Fils. Ces miracles ne sont pas de simples histoires anciennes. Ils sont la preuve tangible de ta puissance et de ton amour. Ils me rappellent que rien ne t'est impossible. Je me souviens aussi de tes interventions dans ma propre vie. Les fois où tu m'as protégé d'un danger imminent. Les fois où tu as pourvu à mes besoins de manière inattendue. Les fois où tu as apaisé mes tempêtes intérieures. Chaque souvenir est une pierre d'autel dans mon cœur. Un témoignage de ta fidélité indéfectible. Aujourd'hui, alors que je fais face à de nouveaux défis, je m'appuie sur ces souvenirs. Ils sont le fondement de ma confiance en toi. Ils me donnent l'assurance que le Dieu qui a agi hier agira encore aujourd'hui. Ma foi n'est pas aveugle. Elle est basée sur l'expérience de ta bonté. Le psalmiste déclare « Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi. Car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. » Psaume 9, verset 10. Connaître ton nom, c'est connaître qui tu es. Tu es Yahvé Jiré, le Dieu qui pourvoit. Tu es Yahvé, Rapha, le Dieu qui guérit. Tu es Yahvé Nissi, l'Éternel ma bannière. Tu es Yahvé Shalom, l'Éternel ma paix. Chacun de tes noms révèle une facette de ton caractère. Chacun est une promesse sur laquelle je peux m'appuyer. Ce matin, je veux approfondir ma connaissance de toi. Révèle-toi à moi d'une manière nouvelle. Ouvre les yeux de mon cœur pour contempler ta majesté. Aide-moi à ne pas me contenter d'une connaissance superficielle. Je veux une relation intime et vivante avec toi. Que ma confiance en toi soit enracinée dans cette connaissance. Quand le doute essayera de s'infiltrer, que je me souvienne de tes noms. Quand la peur me saisira, que je proclame qui tu es. Tu es fidèle à tes promesses. Tu n'abandonnes jamais ceux qui te cherchent sincèrement. Je te cherche ce matin de tout mon cœur. Je sais que je te trouverai. Seigneur, je prie pour une victoire sur le bruit du monde. Au milieu des bruits de la ville qui s'éveille, au milieu des notifications incessantes de mon téléphone, au milieu du flot continu d'informations anxiogènes. Il est si facile de perdre ta voix. Je te demande de sanctifier mes oreilles. Aide-moi à discerner ta douce voix au milieu du vacarme. Crée en moi un silence intérieur où je peux t'entendre. Donne-moi la discipline de me déconnecter du bruit, de choisir des moments de quiétude pour me ressourcer en toi. Que ta parole soit plus forte que les voix du monde. Que tes promesses fassent taire les mensonges de l'ennemi. Je veux que ma journée soit rythmée par ta présence, non par l'urgence des emails ou la pression des délais. Aide-moi à garder mon regard fixé sur toi, même au cœur de l'activité la plus intense. Que je puisse accomplir mes tâches avec un esprit calme, animé par ta paix et non par le stress ambiant. Fais de moi une oasis de tranquillité pour ceux qui m'entourent. Que ma sérénité soit un témoignage de ta présence en moi. Je lève vers toi une prière pour la délivrance. Le psalmiste parle des nations tombées dans la fosse qu'elles ont faite, selon le psaume 9, verset 15. Il célèbre la délivrance de l'oppression. Je te prie de me délivrer de toute forme de captivité. Délivre-moi des schémas de pensée négatifs.
de ces cycles de défaites qui se répètent dans ma vie. Délivre-moi des relations toxiques qui étouffent mon âme. Donne-moi le courage de poser les limites nécessaires. Délivre-moi des fardeaux du passé qui m'alourdissent. Des regrets, des remords et des blessures non guéries. Apprends-moi à marcher dans le pardon envers les autres et moi-même. Délivre-moi de la peur de l'avenir et de l'inconnu. Remplis mon cœur d'une espérance vivante en tes promesses. Tu es le grand libérateur, le Dieu qui brise les chaînes. Ta parole déclare que si le Fils affranchit, on est réellement libre, tiré de l'Évangile selon Jean, chapitre 8, verset 36. Je saisis cette promesse pour ma vie aujourd'hui. Je marche dans la liberté que Christ a acquise pour moi. Que chaque pas que je fais soit un pas de liberté. Père, je te demande un miracle de sagesse et de discernement. La journée qui s'étend devant moi sera remplie de choix. Des petites décisions aux grandes orientations. J'ai besoin de ta sagesse pour naviguer avec justesse. La Bible promet que si quelqu'un manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, selon l'épître de Jacques, chapitre 1, verset 5. Je te la demande humblement ce matin. Éclaire mon intelligence, ouvre mon esprit. Donne-moi de discerner le bien du mal, le vrai du faux, l'essentiel du superflu. Aide-moi à voir les situations comme toi tu les vois, au-delà des apparences, au cœur des réalités. Donne-moi le discernement dans mes relations, pour savoir à qui accorder ma confiance, pour identifier les intentions cachées. Donne-moi la sagesse dans la gestion de mes ressources, mon temps, mon argent, mes talents, que je les utilise pour ta gloire et pour le bien des autres. Que ta sagesse guide mes paroles, qu'elles soient des paroles de vie, d'encouragement et de vérité. Préserve-moi des paroles vaines et blessantes. Fais de moi une personne sage, réfléchie et prudente. Je prie pour la victoire sur la fatigue et l'épuisement. La vie moderne est exigeante, elle nous pousse à nos limites. Le corps s'épuise, l'esprit se lasse, l'âme s'assèche. Je viens à toi comme ma source de force. Tu donnes de la force à celui qui est fatigué, selon le livre d'Ésaïe, chapitre 40, verset 29. Je puise en toi ce matin un renouveau complet. Renouvelle ma force physique pour accomplir mes tâches. Renouvelle ma force mentale pour rester concentré et créatif. Renouvelle ma force émotionnelle pour faire face aux défis. Renouvelle ma force spirituelle pour rester connecté à toi. Apprends-moi les rythmes de la grâce. Le juste équilibre entre le travail et le repos. Montre-moi quand il est temps de m'arrêter et de me ressourcer. Je refuse de vivre sous le joug de l'épuisement professionnel. Je choisis de m'appuyer sur ta force inépuisable. Ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force tirée du livre d'Ésaïe, chapitre 40, versets 30 et 1. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Que cette promesse soit ma réalité aujourd'hui. Seigneur, que ma vie soit un témoignage de ta bonté. Le psalmiste chante tes louanges parmi les peuples, selon le psaume 9, verset 11. Il désire que tous connaissent tes hauts faits. Je prie pour que ma journée soit une occasion de te révéler. Non par de grands discours, mais par des actions concrètes. Par un sourire offert à un inconnu. Par une parole d'encouragement à un collègue. Par un acte de service désintéressé.
par la patience dans les embouteillages, par l'intégrité dans mes affaires. Que mon comportement reflète ton caractère. Que les gens voient en moi quelque chose de différent. Une paix, une joie, une force qui ne vient pas de ce monde. Ouvre les occasions de partager mon espérance. Donne-moi les mots justes au bon moment. Que je puisse expliquer avec douceur la raison de la foi qui m'anime. Je ne veux pas garder pour moi les merveilles que tu accomplis. Je veux être un canal de ta grâce pour les autres. Utilise-moi, Seigneur, comme un instrument entre tes mains, pour toucher des vies et attirer des cœurs à toi. Je te prie pour un miracle de transformation intérieure. Au-delà des victoires extérieures, je désire être changé à ton image. Le plus grand miracle est celui d'un cœur transformé. Viens sonder mon cœur ce matin, ô Dieu. Mets en lumière les zones d'ombre qui subsistent. L'égoïsme, la jalousie, l'impatience, la critique. Je te confesse ces faiblesses et je te demande pardon. Viens me purifier par ton Esprit Saint. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, selon le psaume 50 et 1, verset 10. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Je désire porter le fruit de l'esprit. L'amour, la joie, la paix, la patience. La bonté, la bienveillance, la foi, la douceur, la maîtrise de soi. Que ces qualités grandissent en moi chaque jour. Que ma réaction première face aux épreuves soit la foi. Que ma réponse à l'offense soit le pardon. Que ma motivation profonde soit l'amour. Ce changement ne peut venir de mes propres efforts. C'est l'œuvre de ta grâce en moi. Alors, je m'abandonne à toi, le divin potier. Fais de moi le vase d'honneur que tu désires. Père, je prie pour ceux qui sont dans la détresse. Le psaume 9 nous rappelle que le malheureux n'est point oublié à jamais, selon le psaume 9, versets 10 à 8. Mon cœur se tourne vers ceux qui souffrent aujourd'hui, ceux qui se réveillent sans espoir, ceux qui luttent contre la maladie ou le deuil, ceux qui sont prisonniers de la pauvreté ou de la violence. Sois leur forteresse, leur refuge, leur consolateur. Envoie-leur de l'aide de manière visible. Suscite des personnes pour les soutenir et les encourager. Je prie pour les dirigeants de ce monde. Donne-leur la sagesse pour gouverner avec justice et compassion. Qu'ils prennent des décisions qui protègent les plus vulnérables. Je prie pour l'Église, ton corps sur la terre. Rends-nous sensibles aux besoins de ceux qui nous entourent. Fais de nous tes mains et tes pieds dans ce monde. Que nous soyons connus pour notre amour en action. Pardonne-nous pour notre indifférence et notre égoïsme. Ouvre nos yeux sur les opportunités de servir. Que ma prière ne soit pas seulement pour moi. Qu'elle soit une intercession pour un monde qui a tant besoin de toi. Je te demande la victoire sur la tentation. L'ennemi rôde comme un lion rugissant, cherchant qui dévorer, tiré de la première épître de Pierre, chapitre 5, verset 8. Il connaît mes faiblesses et mes points sensibles. Il viendra me tenter aujourd'hui de manière subtile ou directe. Seigneur, je m'appuie sur ta force pour lui résister. Ne me soumets pas à la tentation, mais délivre-moi du mal. Tu as promis que tu ne permettrais pas que je sois tenté au-delà de mes forces, selon la première épître aux Corinthiens, chapitre 10, verset 13. Avec la tentation, tu prépareras aussi le moyen d'en sortir. Donne-moi le discernement pour voir le piège. Donne-moi la force de fuir au bon moment.
Remplis tellement mes pensées de ta parole que les suggestions de l'ennemi n'y trouvent aucune place. Revêt-moi de toutes les armes de Dieu pour tenir ferme contre les ruses du diable. Que la vérité soit ma ceinture, que la justice soit ma cuirasse, que le zèle de l'Évangile soit mes chaussures, que la foi soit mon bouclier, que le salut soit mon casque, que ta parole soit mon épée. Avec cette armure, je suis plus que vainqueur. Enfin, Seigneur, je te prie pour le miracle de la joie. Non pas le bonheur passager qui dépend des circonstances, mais la joie profonde et durable qui a sa source en toi. Une joie qui subsiste même au milieu des épreuves. Une joie qui est un fruit de ton esprit. Le psalmiste s'écrie: « Je me réjouirai en toi et je tressaillirai d'allégresse ». Psaume 9, verset 2. Je choisis la joie ce matin. Je choisis de me réjouir en toi, mon Créateur et mon Sauveur. Je choisis de me réjouir de ton salut, de la grâce merveilleuse que tu m'as accordée en Jésus-Christ. Je choisis de me réjouir de tes promesses. Elles sont certaines et véritables, oui et amen. Remplis mon cœur de cette joie divine. Qu'elle déborde et se répande sur ceux que je rencontrerai. Que mon visage reflète la joie de t'appartenir. Que mes paroles soient empreintes d'un optimisme fondé sur la foi. Que cette joie soit ma force pour la journée. Car la joie de l'Éternel est ma forteresse, selon le livre de Néhémie, chapitre 8, verset 10. Fais de moi un porteur de joie dans un monde souvent triste et morose. Seigneur, en réfléchissant à ces prières, je prends conscience de leur portée. Ce ne sont pas des formules magiques pour une vie facile. Ce sont des déclarations de dépendance totale envers toi. Chaque requête pour la protection, la victoire ou un miracle est un aveu. L'aveu que par moi-même, je suis faible et limité. Quand je serai confronté à un conflit au travail aujourd'hui, je ne réagirai pas impulsivement. Je me souviendrai de ma prière pour ta justice et ta sagesse. Je ferai une pause et je chercherai ta direction. Lorsque l'anxiété montera face à une échéance, je ne me laisserai pas submerger. Et me rappellerai que tu es ma forteresse. Je respirerai profondément et je te confierai mon stress. Si une occasion de mentir pour me faciliter la vie se présente, je la refuserai. Car j'ai prié pour être un témoin de ta vérité. Cette prière n'est pas un événement ponctuel. C'est une feuille de route pour ma journée. Elle doit transformer mes pensées, mes attitudes et mes actions. Fais que je vive aujourd'hui ce que j'ai prié ce matin. Je dépose donc à tes pieds, ô Père, cette journée qui commence. Je la remets entre tes mains puissantes et aimantes. Je te confie mes espoirs, mes peurs, mes plans et mes incertitudes. Je te présente mon travail, mes relations, mes défis et mes joies. Je crois que tu as déjà entendu chacune de mes requêtes. Je crois que tu agis déjà en ma faveur, même si je ne le vois pas encore. Je choisis de marcher par la foi et non par la vue. Je m'attends à tes interventions divines, à tes miracles silencieux. Je place ma confiance inébranlable en ta souveraineté. Je sais que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment, selon l'Épître aux Romains, chapitre 8, verset 28. Merci pour ton écoute attentive. Merci pour ton amour inconditionnel. Merci pour la victoire que tu m'as déjà acquise en Christ. Je reçois par la foi ta protection, ta provision et ta paix. Que la grâce souveraine du Seigneur Jésus-Christ soit mon guide.
qu'elle adoucisse mes paroles et inspire mes actions. Que l'amour infini de Dieu le Père m'enveloppe comme un manteau. Qu'il me rassure dans le doute et me console dans la peine. Que la communion intime du Saint-Esprit m'accompagne à chaque instant. Qu'il soit mon conseiller, ma force et mon aide constante. Que la bénédiction du Dieu Tout-Puissant, Père, Fils et Saint-Esprit descende sur moi et demeure avec moi aujourd'hui et pour toujours. Que ta paix qui surpasse toute intelligence garde mon cœur et mes pensées. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.